Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri, bugün noyabrniñ ekisi, cuma künü. 310 yıl evel Moskva orduları Ğetman paytahtına basıp kirdi. O vaqıt yedi biñden ziyade arbiy olmağan sakin öldürildi. Böylece çar Pötr Birinci Ğetman Mazepa hiyaneti içün intiqamını aldı. 1708 senesi küzde Moskva çarı İsveç qıralı ile cenkleşe edi ve Ukraina ğetmanı İvan Mazepağa öz ordularınen yardımğa kelmek emir etken edi. Mazepa ise bu emirni red etti ve İsveçiya qıralı Karl on ekincisi tarafına keçti. İntiqamını almaq içün çar Pötr general Menşikovğa ğetman paytahtı Baturin şeerini zapt etip, onı yoq etmek emir etken edi. O vaqıt deşetli ceza aqqında ecnebiy gazetalarda yazılğan edi. Şeerniñ berbat etilüvi aqqında pek çoq ecnebiy gazetalarda yazılğan edi, Felemenk, İsveçiya, ingliz gazetalarında. Bu aqta İsveçiyanıñ zemandaş tarihçileri yazğan edi. Ukraina qaç içinde bata serlevaları ise ingliz gazetaları derc etile edi. Bu 1708 senesiniñ Baturin faciası aqqında edi. Avropa Birligi tarafından Şarqiy işbirlik çerçivesinde teklif etilgen 20 vazifesinden on yedisini Ukraina muvafaqiyetnen yerine ketire. Bu aqta Kıyivde taqdim etilgen taliliy esabatta denile. Episi maqsatlarnıñ 2020 senesine qadar ortaq memleketler tarafından kerçekleştirilmesi beklenile. Şimdiki vaqıtta ise Ukraina devlet idaresi islâatı, qabarcılıqqa qarşı küreş, viza liberalleştirilüvi, Avropa Birligi ile serbest ticaret mıntaqasınıñ amelge keçirilüvi, kiçik ve orta biznesniñ ilerilemesinde faal tarzda ögge kete. Şu cümleden, Avropa Birligi memleketlerine ihracat kölemi 35 fayızğa arttı. Biz içün irişüvler Şarq ortaqlığınıñ maqsatlarını yerine ketire bilecek bir yol haritasınıñ qısmı olacaq. Ve bu maqsatlarnıñ yerine ketirilüvi içün Ukraina ğayet çoq isse qoşqanını qayd etmek isteyim. Ve bunen pek memnünim. Ayrıca Ukraina devlet teşkilâtlarınıñ ve yerli öz idare organlarınıñ pekitilüvinde bütün quvetini berdi. Roman Suşçenko İgor Lubçenko adına söz serbestligi milliy mukâfatınıñ saibi oldı. Kreml mabüsi Ukrinform mühbiriniñ namzetine episi jüri azaları qol tuttı. Kıyivde mukâfat qızı Yuliyağa berildi. Mukâfat çoq yıl devamında Ukraina Milliy jurnalistler birliginiñ reisi Lubçenkonıñ doğğan kününde berile. Rusiyede Roman Suşçenko casuslıqta sahte ve uydurma qabaatlardan 12 yıl şiddetli apis cezasına maküm etildi. Oktâbrniñ sekizinde siyasiy mabüs Moskva taqiqat tevqifhanesinden ceza çekecek yerine etap etildi. Zaraz vin znahodıtsâ na. Bugünde o, cezahanege etap etile, şunıñ içün ne ailesi, ne advokatlar bulunğan yerini bilmeyler. Amma belli olğanınen mıtlaqa bu aqta oña aytıp berermiz. Eminim, o bu haberge sevinir, ruhu da köterilir ve küreşini devam etmek yardım eter. Tsâ premiya. Uquq qoruyıcı işğal etilgen Donbassta 100 kün esirde keçirgen bizim zenaatdaşımız Valeriy Makeyev bu mukâfatqa nail olğan edi. Daa Qırımda Rusiye akimiyeti taqip etken Nikolay Semena da mukâfatnıñ laureatı olğan edi. Bizim içün söz serbestligi oğrunda küreşken ve onıñ timsali olğan şahıslarnı hatırlamaq içün bir sebep. Ukraina ve Poloniya şeerlerinde Hatıra çırağını yaq aktsiyası keçti. Aktsiya eki halq arasında özara ürmet ve insaflı qomşuluq kibi munasebetlerini timsal ete. Noyabrniñ birinde leh-ukrain cenkiniñ başlağanından 100 yıl keçti, Lvivde çatışmanıñ hatırasına 40 biñden ziyade beyaz ve qırmızı çıraqlar yaqıldı. Lıçakivskiy ve Orlat mezarlıqlarında elâk olğan askerlerniñ hatırasına lampalar qoyuldı. Bu, Ukraina-Poloniya sıñırınıñ eki tarafındaki adamlar bizim siyasetçilerimizge baqqanda bam-başqaca tüşüngenlerini köstere. Quvet birlikte olğanını añlaymız ve birlikte episi qıyın vaziyetlerni baş etip olurmız. Barışıq olmaq kerek. Ne qadar tez bunı añlasaq, o qadar tez buña irişermiz, o qadar da biz içün yahşı olacaq. Bu aktsiyanı keçirilüvi pek müim ve Poloniya tarafı onı başlatqanı içün quvanamız. Mariupolnıñ limanında 3000 tonna qaçaq madenler tutıp alındı. Episi bu, işğal altındaki Lugansk vilâyetiniñ Alçevskiy madencilik kombinatınıñ mahsulatı. Malnı Rusiye Belçikağa naqil ete edi, gemi Liberiya bayrağı ile edi. Bu aqta Facebook saifesinde Ukraina baş prokurorı Yuriy Lutsenko haber etti. Lutsenkonıñ sözlerine köre, alâqadar şahıslar Ceza qanunnamesiniñ terrorcılıqqa para berüv maddesi vastasınen mesüliyetke çekilecekler. Ukraina ve Qatar arasındaki vizasız rejim quvetini aldı. Endiden eki memleketniñ şartlarına köre memleketke kirmek içün vatandaşlarğa tek pasport kerek. Bulunuv vaqtı 180 kün devamında, eñ çoq 90 kün. Viza şartlarınıñ qarşılıqlı lâğu etilüvi aqqında Kyiv ve Doha bu seneniñ mart ayında añlaştılar. Birleşken Arap Emirlikleri ve Saud Arabistanından soñ soñki yıl içinde Qatar Kyiv viza şartını sadeleştirgen üçünci arap memleketi oldı. İtaliyanıñ şarqındaki küçlü yağmur ve yel neticesinde elâk olğanlarnıñ sayısı on yedige oldı. Bu aqta yerli qurtarıcı hızmetler haber etti. Beş bölgede alâ daa eñ yüksek telüke seviyesi devam etmekte, Venetsiya şeeriniñ 70 faizi suv altında qalmaqta. Venetto bölgesi başınıñ sözlerine köre, yağmur ve yel milliard dollar zarar ketirdi. İtaliyanıñ şarqında yağmurlar oktâbrniñ 28-inde başlandı ve alâ daa Latsio, Toskana, Umbriya ve Emiliya-Romanya bölgelerinde devam etmekte. Ermenistanda nevbetten tış parlament saylavları tayinlendi. Saylavlar dekabrniñ doquzında olacaq. Qanun çıqarıcı organ Ermenistan baş naziri Nikol Paşinyan oktâbrniñ on altısında istifağa ketkenini bildirgen soñ dağıtıldı. Ermenistan Anayasasına köre, on dört kün içinde ükümet başı Tayin etilmegen taqdirde parlament dağıtıla. Baş nazir ne oktâbrniñ 24-nde, ne noyabrniñ birinde saylanılmadı. Ermenistan prezidenti Armen Sarkisân Milliy Meclisniñ dağıtıluvı aqqında ferman imzaladı. Vesiqa memleket başınıñ saytında yayınlandı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.